بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Dwa de enn personn ki gard roza aksepte. Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam li dir, "للصائم دعوة لا ترد." Dwa de enn selwi ou sel ki gard roza, li pa rezete. Alor, pou ki rezon dwa de enn selwi ou sel ki gard roza pa rezete? Hikma oubien sazes deryer rezon ki nou dwa li aksepte, se leker de enn saim oubien enn rozedar, li dan enn pozision de soumision, kot li finn apez tou so bann dezir mondenn. Li finn rapros limem avek Allah subhanahu wa ta'ala. Li finn devlop laper pou Allah subhanahu wa ta'ala, parski li finn abandonn so pli gran dezir, se kwa? Se manze e bwar. So konsians ki ena enn Rab prezan ki pe get li, anpes li pou manze, mem si li ti kapav manze e bwar an kasiet kot personn pa ti pou kapav trouv li. Pandan ki nou iman finn ogmante pandan sa mwa de Ramadan la, alor demann dwa, inshallah, nou dwa, li pa pou rezete dan moman ki nou pe gard roza. Allah subhanahu wa ta'ala li dir dan enn ayat ki nou deza pas lor la avan, "قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله." Dir, o bann serviter ki finn depas zot limit lor zot mem, setadir limit par fer pese, alor pa dezespere avek pitie Allah subhanahu wa ta'ala. "إن الله يغفر الذنوب جميعا." Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn tou bann pese. Alor, ninport ki nivo nou ete dan lapratik e nou taqwa so nivo, pa ezite, ni nou souzestim noumem. Nou bizin ena toupe pou demann Allah subhanahu wa ta'ala. Demann li pardon, demann li dwa, tou bann kiksoz ki nou bizin. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Quran, "وإذا سألك عبادي عني فإني قريب." Kan mo bann serviter demann konsernan mwa, "فإني قريب", mo pre avek zot par mo konesans, "أجيب دعوة الداع إذا دعان." Mo reponn dwa de enn selwi ki pe demann dwa avek mwa kan li fer apel a mwa. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe ekout nou bann demann. Alor nou dir, o twa mizilman, pandan ki to lagorz sek, pandan ki to lestoma li vid, alor pa ezite, profit sa bann dernie moman de mwa de Ramadan, dernie 10 zour la, demann nou Rab ninport seki nou bizin. Pou demann dwa, ena sertin prinsip ou etik a swiv. Se premie avan tou, nou bizin ena konfians ferm dan nou leker ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pou akord nou seki nou pe demande. E deziem, se persistans dan nou dwa. Nou bizin demann, nou bizin kontigne demann dwa. Enn kout, li pa sifi. Mo demann enn kout, li pa sifi. Donk, nou persiste, nou demann dwa. Enn dwa ki finn fer avek lapersistans, se enn dwa ki finn aksepte, inshallah. E trwaziem, se madhullah. Madhullah, se kwa? Se nou flat Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma ena dan soura Fatiha. "الحمد لله رب العالمين", ki vedir, louanz a Allah, Seigneur de l'univers, الرحمن الرحيم, le tout miséricordieux et le très miséricordieux, مالك يوم الدين, maître du jour de la rétribution, oubien zour Qiyama, nou, tou sinpleman. E answit, nou kapav anvway daroud lor nou Profet, sallallahu alayhi wa sallam. E answit, nou fer nou bann demann, inshallah, nou ena plis sans ki nou dwa li aksepte. E katriem, nou bizin konsian de bann ler propis ki nou dwa li aksepte. Se enn parmi se trwaziem tier lanwit, oubien ant azan e iqama, oubien apre salat faraz, oubien dernie ler dan zour Jumaa. Vwala kelke prinsip e etik ki nou kapav swiv afin ki nou bann dwa li aksepte, inshallah. Kone ki lesansiel pou demann dwa e demann gidans. Kone li esansiel pou nou demann dwa e nou demann gidans pou noumem avan tou, answit nou demann nou bann bezwin mondenn. Ena fwa nou remarke ki nou dwa li pa aksepte, kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, li kone ki pli meyer pou nou. Si nou pa finn gagn sa kiksoz la lor dunya, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans nou li dan axirat. Nou termine par dir, O nou Rab, pa fer nou trouv Eid, exsepte ki to finn donn nou lagidans e to finn pardonn tou nou pese. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam.